Ӟечбуресь! Студиын Светлана Вахрушева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Путинлэсь кузьымъёс. Калашников концернын ӝот-ӝот вераськон. Чапаева урамын улӥсьёслэн мылкыдъёссы. Маин эшшо тодамы кылёз кун азьмуртлэн дорамы вуылэмез, вералоз Пётр Пушкин. Нош резиденциын туннэ дышетсконазы бадӟым вормонъёс басьтэм нылъёс но пиос вуылӥзы. Татын сӥлы каризы ӟуч кылъя но математика ЕГЭ-ын вылӥ балл басьтэмъёсты, Россия олимпиадаосын вормисьёсты. Нош Анастасия Тутаева вералоз паймымон учыр сярысь. Дэбес ёросысь пияш Анна Плотниковалы синмаськеменыз сэрен кык арня куспын баянэн шудыны дышиз. Чапаева урамысь куашкан калэ вуэм юртъёсын улӥсьёсты выжтыны коньдонэн юрттэт вуоз федерал бюджетысь. Со сярысь вераз Владимир Путин улӥсьёсын пумиськылыкуз. Маин эшшо тодамы кылёз кун азьмуртлэн дорамы вуылэмез, вералоз Пётр Пушкин. Владимир Путин сётэм кылзэ быдэстӥз. Удмуртие вуэмез бӧрсьы ик нырысь ик Анастасия Вотинцева доры лыктӥз. Вордӥськем нуналэзлы кузьым кык полэс луиз. Нырысь ик со зарезь дурын шутэтскыны путёвка. Есть ещё подарок. Вот такой простой, но хороший. Это поездка в Сочи. Спасибо вам большое. Нош кыкетӥез кузьым, со сярысь вераськемын ни, та семья ар пумозь выль квартирае выжоз. Вуоно арын корка туй шудозы та урамысь ик куашкан калэ вуэм эшшо 17 баракъёсын улӥсьёс. Вы хотите начать эту программу с 18-го года? С 18-го года расселять. Да. Совершенно верно. Всех? Всех. Вот. Ну, а наиболее нуждающихся 11 семей, да? Да. Вот вы расселите их до конца этого года. Хорошо. Нош Калашников концернын машиностроительёслэн кенешенызы пумиськон ортчиз. Путин пусйиз, саклык висъяно выльдӥськонлы, оборонае ужась предприятиослы нуналлы быдэ кулылӥсь продукция поттонэ выжоно. Мукетыз юан — ӧнерчиосты дасян. Вузъёсын гинэ ӧвӧл, школаысен. Бӧрысь Владимир Путин вуылӥз на «Купол» заводэ, сое выль ожгар тӥрлыкен тодматӥзы. Пётр Пушкин, Лена Слесарева, «Мынам Удмуртие» телеканал. Владимир Путин нимысьтыз пумиськылӥз Александр Бречаловен. Вераськон мынӥз элькунлэн азинскон сюресэз сярысь. Это очень интересная республика, очень интересная территория. Люди очень хорошие, высокой квалификации, промышленность, сельское хозяйство, культура. Здесь всё есть. Нужно, конечно, придать новый импульс, толчок в развитии. Как вы считаете, на чём нужно было бы сосредоточить внимание? Владимир Владимирович, вы совершенно правы. Во-первых, хотел бы вас поблагодарить за это назначение. Это очень серьёзный вызов. Начинаем очень активно работать в направлении эффективности, в частности, проект, который вы утвердили, приоритетный проект «Безопасные качественные дороги», важнейший проект. Мы сэкономили 168 миллионов рублей на торгах. Это позволит, значит, отремонтировать большее количество дорог в городе. Сделали мы это всё публично и всё открыто. Вераськон мынӥз элькунлэн пунэмъёсыз сярысь но. Туннэ нуналлы соосты 2 миллиард манетлы кулэстыны луиз. Озьы ик Путинлы ивортэмын вал элькунлэн луонлыкъёсызъя карта но «Лэсьтэмын Удмуртиын» проект сярысь. Кун азьмуртэн пумиськонлэн куд-ог йылпумъянъёсыныз Александр Бречалов туннэ тодматӥз егитъёсты но. Резиденцие вуылӥзы дышетсконазы бадӟым вормонъёс басьтэм нылъёс но пиос. Со ӟуч кылъя но математика ЕГЭ-ын вылӥ балл басьтэмъёс, Россия олимпиадаосын вормисьёс. Тӥ тужгес но устоосыз. Та кылъёсын кутскиз Александр Бречалов выпускникъёслы вазиськонзэ. Ӵапак усто егитъёслы бадӟым саклык висъян но быгатонлыкъёссэс волятон ужпумъёс ӝутэмын вал Россия президентэн, вераз кивалтӥсь. Удмуртиын Калашников концернэн техника удыслы ӧнерчиосты дышетонъя «Кванториум» технопарк кылдытон сярысь тупанкыл кутэмын. Для чего всё это? Для того, чтобы и дети, и подростки, и вы, я считаю вас уже взрослыми людьми, абсолютно точно осознавали, что Удмуртия — это часть глобального мира. И мы должны сделать всю инфраструктуру, которая соответствует всем мировым стандартам. Нош кин палэнэ дышетскыны яке ужаны кошкыны малпа, пусйиз, та уж азьланьтӥськоз но вӧлмоз гинэ, егитъёслы мед луоз кытчы берытскыны. Сыӵеосты тодыны нылпиослы юан сётӥз. Поднимите руку, кто остаётся учиться, связывает свою вот дальнейшую жизнь с Удмуртией здесь. А кто уезжает? Соос пӧлын ик Дэри ёросысь Италмасысь элькун лицей-интернатэз йылпумъям Марина Осипова. Нылаш кылысь кылэ берыктӥсь луыны малпа. Москваысь лингвистика институтэ пырыны кагазъёсыз дась. Дышетӥсьёсызлы тау каре. Туж умоесь, ваньмыз сёто, мар соос тодо, ваньзэ сёто. Кызьы соослэн луэ, мон но карисько, но соос тросгес сёто. Туж шумпотӥсько соосын ужай шуыса, дышетски. Софья Князева нырысетӥ классысен азьмынӥсьёс радын. Школаын радъяськись одӥгез но ужрад нылаштэкез ортчы. Выльзэ тодон но котьмаин тунсыкъяськон — нылашлэн девизэз. Таяз арын удмурт кылъя элькун олимпиадаын нырысетӥ луиз. Туэ ик яратоно удмурт кылзэ волятӥз «Шундыкар» лагерьын. Анай кылыныз ик кутскиз люкаськемъёслы вазиськонзэ. Егитъёслы али бадӟым луонлыкъёс кылдытэмын. Усьтӥсько выль школаос, лэсьтӥсько но выльдӥсько спортивный залъёс но компьютерный классъёс. Бадӟым тау та бордын тыршисьёслы. Табере ми, егитъёс, асьмелы кельшымон удыс быръём но ӟеч ӧнерчиос луыны сюлмаськом, кыл сётӥськом. Оглом ужрадын зарни медальёс басьтӥзы 70 дышетскисьёс. Бӧрысь Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясен ӵош егитъёс ульчае потыса туспуктэм пуксизы. Светлана Вахрушева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртилы но Россилы пайда ваён. Эграысь витетӥ школаысь кадетъёс понна та огшоры кылъёс ӧвӧл. Соос понна туж дуно эшъяськон, ог-огедлы юрттон. Ваньзэ тае пиналъёс возьматӥзы сьӧд беретэз басьтонэн герӟаськем аспӧртэм экзаменын. Тани соос, сьӧд беретъёс понна вань ӟигарзэс сётыны дась тямыс нылъёс но пиос. Вераны кулэ, соосты нокин но кужмысь ӧз косы. Таӵе вамыш асьсэлэн мылкыдзы. Сьӧд беретэз басьтон понна аспӧртэм экзамен. Со Эграысь кадетъёс понна йылол ни. Тазьы котькудӥз лагерь смена йылпумъяське. Кӧня иськем ортчоно, кыӵе заданиосты быдэстоно, дасяло сьӧд берет басьтэм егитъёс. Так, в общем, парни, аккуратней. Две девочки бегут. Нагрузку немножко меняйте. Понятно? Лагерьын вань нылпиос Эграысь витетӥ школаын дышетско. Та юрт сярысь каргуртын ваньмыз тодо ни. Кадетэ сюрон понна мукет школаосысь но татчы выжо. Азьпалан сизьым иськем. Кин пумозяз вуоз, шуг вераны. Бадӟым сюлмаськон лагере кылемъёслы но. 15 минут ортчыса ини дыр тыпак дугдэ кадь. Возьман туж секыт сётӥське. Тани тямыс пӧлысь одӥгез берытске. Выбирают ведь сами. А для чего? Мужиком надо быть в жизни-то. Поэтому они стараются доказать себе, родителям в основном. Ведь многие не верят в детей своих. Вот это обидно. Не замечают их достоинств. Могут только ругать. Час но ӝыны улыса вуизы мукетъёсыз но, тямыс пӧлысь кыкез гинэ, Максим но Ульяна. Берло милемлы вералозы, тросэз соос пӧлысь берпуметӥ иськемаз вуизы ни вал. Но пӧртэм пумо заданиосын янгышъёс лэсьтӥзы. Соин но туж ӝож. Максим, давай! Максим! Я снова с вами. Давай, давай. Синкыли пыр маскаръяськон, пыд вылысь погыртыны тыршись жадён. Соин ӵош котькуд кадетлэсь кылъёсын ке но юрттэт. Та пиналъёс шоры учкыса уд но малпа, куд-огеныз соос пӧлысь туж секыт югдур но кылдылэмын вал шуыса. Татын пиналъёс, кудӥз неблагополучный семьяосын уло, учётын сыло вал, комиссия по делам несовершеннолетних, тани милям пыро кадетэ, и умой луэ поведениезы, уг ветло ни пиво там юыса, тамак кыскыса. Если бой будет липовый, прекращаем бой. Бьёмся, поняли? Та аспӧртэм экзаменлэн берпуметӥ люкетэз тужгес но секыт. Ульянаез жалязы ик, со 2 минут гинэ нюръяськиз, нош Максимлы 6 минутсэ ик чидано луиз. Котькуд 2 минутлы соин нюръяськись мурт вошъяськиз. Синкылиоссэ ватыны ӧз быгаты Максимлэн дышетӥсез но. Мынам пиналъёсы бере одӥгез вормисез луиз мынам, пияш Максим Чазов. Соин ик туж зол шумпотӥсько. Бӧрдонэ но потӥз, но чидано луоз ни. Та вормон нылпиос понна туж дуно. Уго быдэс вамыш лэсьтэмын мукетыз, эшшо но бадӟым малпан дорозь. Ульяна но Максим улонзэс ожгар ӧнерен герӟаны малпало. Александр Бекузин, Елена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тазалыклы сӥзем форум ортчиз Удмуртиын. Таиз ужрад 17-тӥез луиз ни. Таиз радэ эмчиос Воткинский ёросысь Первомайский черкогуртэ вуылӥзы. Черкогуртэ люкаськизы бускель гуртъёсын улӥсьёс но. Сюбег ӧнеръя ужась эмчиос доры сюрон понна соослы ӵемысь Ижкаре мыноно луэ. Нош туннэ ваньмыз одӥг азьын. Пичи деревняысь городэ Ваньмыз уз мыны. Мон тоже лыктӥ та сюлэмме проверить карыны. Ну и нервопатолог, может, луоз. Невролог, онколог, маммолог, кардиолог. Та туж ӧжытэз, кин ужаз форумын. Со сяна, татын ик сӧсыр пиналъёсты будэтӥсь семьяос, мерлыко юрттэт сётонъя, семья но демографи политикая министерствоысь ӧнерчиослэсь валэктонъёс басьтыны быгатӥзы. Нош арлыдоос — пенси фондысь ужасьёслэсь. Шаерысь тужгес усто механизаторъёс быгатонлыкъёссэс возьматӥзы. Бусы гырыны быгатэм сяна, эстакадае тубыны, техникаез тодэм-валамзэс шараязы элькун вожвылъяськонын. Геннадий Ашпалатов 20 ар механизатор луыса тырше, удысаз тужгес устоез. Но вожвылъяськонэ пыриське бере, мылкыдыз но тулкымъяське. Шуггес, ну, тани выль мукет трактор, ручникез паллян ласянь, диапазонэз вакчи гинэ, пичи, пукси нырысетӥзэ, малпаськисько, кытын талэн диапазонэз, кытын ручникез, звуковой сигналзэ мырдэм шедьтӥ. Гырса улӥсько вал Т-150-эн, МТЗ-осын гырлэме ӧвӧл, кызьы трактор сётӥзы, соин ик ужасько бере, да ведь, мон мукетаз тӥни пуксьылыны ӧй шедьылы. Та аспӧртэм вожвылъяськонын механизаторъёс пӧртэм пумо быгатонлыкъёссэс возьматыны кулэ. Чебер ворттылыны но сюрес правилоосты тодэмзэс возьматыны. Техникалэсь пушсэ валаны. Валамон, бусы ужъёсты тодыны. Вожвылъяськонэ 18 адями пыриськиз. Нюръяськон мынӥз уксёен кузьымлы. Со 20 сюрс манетысен 4 сюрсозь. Кузьым кузьымен но, вормисьёслы шутэтскыны, ганяк шокчыны дыр уз луы. Гудырикошконэ ини со Россия конкурсын Удмуртиез возьматоз. Пересьмон пӧраны но варсен кумышка пӧзьтыны дышетскозы. Кыкетӥ арзэ Шаркан ёросысь Мувыр Вишур гуртэ «Гурт туризм» ӵектосъя вуозы финнъёс. Кылем арын соос 11 кузя вал, гуртоос пусъё. Удмурт шаерен но гурт улонэн тросгес тунсыкъясько арлыдоос. Кылем арын вуылэмъёс пӧлысь тужгес мӧйыезлы 78 арес вал. Тодматскемзы потэ, кызьы ми улӥськомы, ма ми кариськомы, бакчае ма мерттӥськомы, ма ми октӥськомы, ваньзэ хозяйствоын тоже оскалтэмзы потэ. Ма ми лэсьтӥськом, соослэн то же самое. Чалмытэсь бен соос туж, кызьы, маке лэсьтыны косӥськом, сое ик лэсьто, маке пӧраськом, соос сое ик сиё, уг тыргасько. Али гуртоос куноосты пумитаны дасясько, туэ соос быдэс арня улозы. Нырысетӥ нуналаз ик Пичи Пурга черкогуртэ экскурсиен потозы, соку ик тодматскозы Брангуртысь песянайёсын. Кыкетӥ нуналаз экскурсиен вуылозы Чайковскийлэн музей-юртаз. Нош кылем нуналъёсы удмурт сям-йылолъёсын, коргит котыр ужъёсын, удмурт сиён-юонэн тодматскозы. Анна Плотникова ӝуатэ кизилиосты. Вераськон уг мыны элькунысь дано артисткалэн выль аспӧртэм проектэз сярысь. Крезьгурчи ӝужась кизилилы бурдъяськыны юрттӥз. Паймымон учыр сярысь вералоз Анастасия Тутаева. Баянэз тазьы нуллыны капчи ик ӧвӧл, но Валера Саляхов инструментлэсь секталазэ ик уг шӧды. Баянэз котьку сьӧраз ветлэ. Крезьгуро инструментлы таӵе лыдь-сузьымон яратон Анна Плотникова пыӵатэм. К нам приезжала 5 мая группа «Шулдыр ӝыт». И как я только увидал афишу Анна Плотникова, вот я сразу: надо ехать, всё, пришёл в Сюрногурт. Приехал раньше их, они вот только заходили, и сел в первом ряду, и всё её ждал. И вот она вышла под конец, и вот, ну, непередаваемое вот это вот ощущение. Артистъёслэн кошкемзы бере ик пияш школаысь вуж баянэз куриз. Аккордъёслэсь радлыксэс туж ӝог вала ай пе. Осконтэм ке но, шудыны кык арня куспын дышиз. Табере репертуараз яратоно артисткаезлэн кырӟанъёсыз. Кытӥ меда кытӥ, кыӵе сюресъёстӥ вайиды дорам та гажанэз. Уӵыёсады на, шулдыр возь вылы на пумиським нырысь яратонэн. Соос автобусэн ветло, Бадӟым Ошурын уло. Соин ик автобусэз витьыкуз, потэ автобус дыне, шудэ, мон гуртэ кошкисько ни, пиналъёс пуксё автобусэ, со отын автобус дорын шудыса кыле на. Со палпумаз но дыр кылӥське. Соин ик туж ӝог, арня куспын гинэ со дышетскиз баянэн шудыны, ваньзы паймизы. Валера гуртаз зэмос кизили луиз ини. Ма, быгатонлыкъёсыз но туж трос ук, кылыз но шӧртчи, гуртоос Петросянэн ӵошато. Мы с вами живём в перевёрнутом мире. У нас сейчас всё наоборот. Тут случай был, одному начальнику полиции взятку предложили, а он не взял, и его за это уволили. Али пияш укмысэтӥ классэз йылпумъяз. Дышетсконзэ бадӟым карын азьланьтоз. Но дышетӥсьёссэ кошкон азяз но паймытӥз. Удмурт кылын вераськытэк, удмурт кылъя экзаменэз витьлы сётӥз. Вераськемез вала, но ачиз вераськыны шугъяське. Ну, нылпи малпаз бере экзамен сётыны, урокын куинетӥ ар со удмурт кылэз дышетӥз. Ми консультациос ортчытъямы, шутэтскыкумы, консультациос дыръя кутэ баян но кырӟаса ветлэ сьӧрам. Баянзэ Валера али но кисьтыз уг куштылы, быгатонлыкъёссэ кыдатэ, лель малпанэз ӝоген быдэсмоз. Анна Плотниковалэн толалтэ бадӟым концертэз луоз. Крезьгурчи пияшез сцена вылэ потыны ӧтем. Ӵошен, пе, кырӟалом но баянэн шудом. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна йӧскалык редакциысь журналистъёс. Вылез адӟытонмы эфире потоз котьку сямен ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.